El rubí. Ah, ¿con qué es cierto? ¿Con qué ese sabio parisiense ha logrado sacar del fondo de sus retortas, de sus matraces, la púrpura cristalina de que están incrustados los muros de mi palacio? Y al decir esto, el pequeño gnomo iba y venía, de un lugar a otro, a cortos saltos, por la honda cueva que le servía de morada, y hacía temblar su larga barba y el cascabel de su gorro azul y puntiagudo. En efecto, un amigo del centenario Chevol, cuasi alzotas, el químico Fremi, acababa de descubrir la manera de hacer rubíes y zafiros. Agitado, conmovido, el gnomo, que era sabidor y de genio harto vivaz, seguía monologando. Ah, sabios de la Edad Media. Ah, Alberto el Grande, Averroy, Raimundo, Lulio. Vosotros no pudisteis ver brillar el gran sol de la piedra filosofal. Y he aquí que, sin estudiar las fórmulas aristotélicas, sin saber cábala y nigromancia, llega un hombre del siglo XIX a formar a la luz del día lo que nosotros fabricamos en nuestros subterráneos. Pues el conjuro, fusión por 20 días, de una mezcla de sílice y de aluminiato de plomo, coloración con bricomato de potasa o con óxido de cobalto. Palabras, en verdad, que parecen lengua diabólica. Risa. Luego se detuvo. El cuerpo del delito estaba ahí, en el centro de la gruta, sobre una gran roca de oro. Un pequeño rubí, redondo, un tanto reluciente, como un grano de granda al sol. El gnomo tocó un cuerno, el que llevaba a su cintura, y el eco resonó por las vastas concavidades. Al rato, un bullicio, un tropel, una algazara. Todos los gnomos habían llegado. Era la cueva ancha, y había en ella una claridad extraña y blanca. Era la claridad de los carbunclos que en el techo de piedra centelleaban, incrustados, hundidos, apiñados, en focos múltiples. Una dulce luz lo iluminaba todo. A aquellos resplandores, podía verse la maravillosa mansión en todo su esplendor. En los muros, sobre pedazos de plata y oro, entre venas de lápiz formaban caprichosos dibujos, como los arabescos de una mezquita, gran muchedumbre de piedras preciosas. Los diamantes, blancos y limpios como gotas de agua, emergían los iris de sus cristalizaciones. Cerca de calcedonias colgantes en estalactitas, las esmeraldas esparcían sus resplandores verdes y los zafiros, en amontonamientos raros, en ramilletes que pendían del cuarzo, semejaban grandes flores azules y temblorosas. Los topacios dorados, las amatistas, circundaban en franjas el recinto y en el pavimento, cuajado de ópalos, sobre la pulida crisofasia y el ágata, brotaba de trecho en trecho un hilo de agua que caía con una dulzura musical. A gotas armónicas, como las de una flauta metálica soplada muy levemente. Puck se había entrometido en el asunto, el pícaro Puck. Él había llevado el cuerpo del delito, el rubí falsificado, el que estaba ahí, sobre la roca de oro, como una profanación entre el centelleo de todo aquel encanto. Cuando los gnomos estuvieron juntos, unos con sus martillos y cortas hachas en las manos, otros de gala, con caperuzas flamantes y encarnadas, llenas de pedrería, todos curiosos, Puck dijo así: Me habéis pedido que os trajese una muestra de la nueva falsificación humana, y he es satisfecho esos deseos. Los gnomos, sentados a la turca, se tiraban de los bigotes. Daban las gracias a Puck con una pausada inclinación de cabeza, y los más cercanos a él examinaban con gesto de asombro las lindas alas semejantes a las de un ipsipilo continuó oh tierra oh mujer desde el tiempo en que veía a titania no he sido sino un esclavo de la una un adorador casi místico de la otra y luego como si hablasen el placer de un sueño esos rubíes y la gran ciudad de parís volando invisible los vi por todas partes Brillaban en los collares de las cortesanas, en las condecoraciones exóticas de los raskers, en los anillos de los príncipes italianos y en los brazaletes de las primadonas. Y con pícara sonrisa siempre. Yo me colé hasta cierto gabinete rosado muy en boga. Había una hermosa mujer dormida. Del cuello le arranqué un medallón y del medallón el rubí. Ahí lo tenéis. Todos soltaron la carcajada. ¡Qué cascabelco! ¡Eh, amigo Puck! Y dieron su opinión después, acerca de aquella piedra falsa, obra de hombre o de sabio, que es peor. Vidrio. Maleficio. Ponzoña y cábala. Química. Pretender imitar un fragmento del iris. El tesoro rubicundo de lo hondo del globo hecho de rayos del poniente solidificados. El gnomo más viejo, andando con sus piernas torcidas, su gran barba nevada, su aspecto de patriarca hecho pasa, su cara llena de arrugas. Señores, dijo, ¿que no sabéis lo que habláis? Todos escucharon. Yo, yo que soy el más viejo de vosotros, puesto que apenas sirvo ya para martillar las facetas de los diamantes. Yo, que he visto formarse estos hondos alcázares, que he cincelado los huesos de la tierra, que he amasado el oro, que he dado un día un puñetazo a un muro de piedra y caí a un lago donde violé a una ninfa. Yo, el viejo, os referiré de cómo se hizo el rubí. Oíd. Puck sonreía curioso. Todos los gnomos rodearon al anciano cuyas canas palidecían a los resplandores de la pedrería y cuyas manos, extendían su movible sombra en los muros, cubiertos de piedras preciosas, como un lienzo lleno de miel, donde se arrojasen granos de arroz. Un día nosotros, los escuadrones que tenemos a nuestro cargo las minas de diamantes, tuvimos una huelga que conmovió toda la tierra y salimos en fuga por los cráteres de los volcanes. El mundo estaba alegre, todo era vigor y juventud, y las rosas, y las hojas verdes y frescas, y los pájaros en cuyos buches entra el grano y brota el gorjeo, y el campo todo, saludaban al sol y a la primavera fragante. Estaba el monte armónico y florido, lleno de trinos y de abejas. Era una grande y santa nupcia la que celebraba la luz. Y en el árbol la savia ardía profundamente, y en el animal todo era estremecimiento o balido o cántico y en el gnomo había risa y placer. Yo había salido por un cráter apagado. Ante mis ojos había un campo extenso. De un salto me puse sobre un gran árbol, una encina añeja. Luego bajé al tronco y me hallé cerca de un arroyo, un río pequeño y claro, donde las aguas charlaban diciéndose bromas cristalinas. Yo tenía sed. Quise beber ahí. Ahora oíd mejor. Brazos, espaldas, senos desnudos, azucenas, rosas, panecillos de marfil coronados de cerezas, ecos de risa áureas, festivas. Y allá, entre las espumas, entre las linfas rotas, bajo las verdes ramas. ¿Ninfas? No, mujeres. Yo sabía cuál era mi gruta. Con dar una patada en el suelo, abría la arena negra y llegaba a mi dominio. Vosotros, pobrecillos, nomos jóvenes, tenéis mucho que aprender. Bajo los retoños de unos helechos nuevos me escurrí, sobre unas piedras deslavadas por la corriente espumosa y parlante. Y a ella, a la hermosa, a la mujer, la agarré de la cintura, con este brazo antes tan musculoso. Gritó, golpeé el suelo. Descendimos. Arriba quedó el asombro, abajo, ...el nomo soberbio y vencedor. Un día yo martillaba un trozo de diamantes inmenso... ...que brillaba como un astro... ...y que al golpe de mi maza se hacía pedazos. El pavimento de mi taller... ...se asemejaba a los restos de un sol hecho trizas. La mujer amada descansaba a un lado... ...rosa de carne entre maceteros de zafir... ...emperatriz del oro... ...en un lecho de cristal de roca toda desnuda y espléndida como una diosa. Pero en el fondo de mis dominios, mi reina, mi querida, mi bella, me engañaba. Cuando el hombre ama de veras, su pasión lo penetra todo y es capaz de traspasar la tierra. Ella amaba a un hombre y desde su prisión le enviaba sus suspiros. Estos pasaban los poros de la corteza terrestre y llegaban a él. Y él, Amándola también, besaba las rosas de cierto jardín. Y ella, la enamorada, tenía, yo lo notaba, convulsiones súbitas en que estiraba sus labios rosados y frescos como pétalos de centifolia. ¿Cómo ambos así se sentían? Con ser quien soy, no lo sé. Había acabado yo mi trabajo. Un gran montón de diamantes hechos en un día. La tierra... Abría sus grietas de granito como labios con sed, esperando el brillante despedazamiento del rico cristal. Al fin de la faena, cansado, di un martillazo que rompió una roca y me dormí. Desperté al rato al oír algo como un gemido. De su lecho, de su mansión más luminosa y rica que las de todas las reinas de Oriente, había volado fugitiva, desesperada, la amada mía. La mujer robada. ¡Ay! Y queriendo huir por el agujero abierto, por mi masa de granito, desnuda y bella, destrozó su cuerpo blanco y suave como de azahar y mármol y rosa en los filos de los diamantes rotos. Heridos sus costados, chorreaba la sangre. Los quejidos eran conmovedores hasta las lágrimas. ¡Oh, dolor! Yo desperté, la tomé en mis brazos, le di mis besos más ardientes. Mas la sangre corría inundando el recinto y la gran masa diamantina se teñía de grana. Me pareció que sentía, al darla un beso, un perfume salido de aquella boca encendida. El alma, el cuerpo quedó inerte. Cuando el gran patriarca nuestro, el centenario semidios de las entrañas terrestres, pasó por allí, encontró aquella muchedumbre de diamantes rojos. Pausa. ¿Habéis comprendido? Los gnomos, muy graves, se levantaron. Examinaron más de cerca la piedra falsa, hechura del sabio. ¡Mirad! No tiene facetas. Brilla pálidamente. ¡Impostura! Es redonda como la coraza de un escarabajo. Y en ronda, uno por aquí, otro por allá, fueron a arrancar de los muros pedazos de arabesco, rubíes grandes como una naranja rojos y chispeantes como un diamante hecho sangre. Y decían, ¡He aquí, he aquí lo nuestro, oh, madre tierra! Aquella era una orgía de brillo y de color. Y lanzaban al aire las gigantescas piedras luminosas y reían. De pronto, con toda la dignidad de un gnomo... Y bien, el desprecio. Se comprendieron todos. Tomaron el rubí falso, lo despedazaron y arrojaron los fragmentos, con desdén terrible, a un hoyo que abajo daba a una antiquísima selva carbonizada. Después, sobre sus rubíes, sobre sus ópalos, entre aquellas paredes resplandecientes, empezaron a bailar, asidos de las manos, una farandola loca y sonora. Y celebraban con risas el verse grandes en la sombra. Ya Puck volaba afuera, en el abejeo del alba recién nacida, camino de una pradera en flor, y murmuraba, siempre con su sonrisa sonrosada: Tierra, mujer, ¿por qué tú, oh madre tierra? Eres grande, fecunda, de seno inextinguible y sacro, y de tu vientre moreno brota la savia de los troncos robustos, y el oro y el agua diamantina, y la casta flor de lis, lo puro, lo fuerte, lo infalsificable, y tú, mujer, eres espíritu y carne, toda amor.